I ni'n mynd am dro i'r de, cartre yr adran B am heddi y Merlod Cymreig. I ni yn gobeithio falle gewn ni ganlyniad cyn bo hir gyda'r Ebolion tair blwydd o'd. Gareth Price o Frydfa Little Wern yn Aberhonddu, a mae'r het i ffwrdd. Felly mae e'n sownd. I ni'n gwybod pwy sy ar y brig. Thistledown Arctic Cat. Dyma chwarae Sandy Anderson, brydfa Thistledown, wrth y mae'r Thistledown Sharif, ac allan o'r gaseg Cotrol Ania. Ac yma teulu Cotrol Ania wedi bod yn llwyddiannus iawn yn y sioe frenhinol a sioe siroedd ledled y wlad dros y blynydde. Gareth Lapin yn arddangos ar rhan y perchenog. Yn yr ail safle mae Hywel y Gyfon Davies. Libby Grota, Cadlan Valley Masterpiece yw'r march i'r ebol yma. Wrth y march Cadlan Valley Busby ag allan am mynach C Lavender. Ac yn drydydd, Paddock Prince Charming. Ac yn bedwerydd, Leith Hill Buccaneer. Ac yn bumed, yn cwblhau'r dosbarth, Zonowid Bon Jovi. A Sandy Anderson yn enw cyfarwydd. Yndi, Sandy Anderson yn magu lot o gyffylau adran A, B a C, ac yn draw yn Lloegr ac hefyd yn berchen ar y cwmni sy'n rhedeg sioe ceffyl y flwyddyn. A mi fydd na gyfle i gael tocyn i sioe ceffyl y flwyddyn, wrth gwrs, yn ystod yr wythnos. Bydd gyda'r ceffylau marchogaeth lawr yn y gwylod fori ac hefyd yn y brif bencampwriaethau, y pencampwriaeth Price mewn llaw. Felly fydd hwnna'n gyfle i rywun cymhwyso i sioe ceffyl y flwyddyn. A mae hwnna'n dipyn o atyniad i'r cystadlaethau yna. Yndi, prif bencampwr mewn llaw y sioe sy'n cael mynd trwy'r cystadlaeth yna. Ond y cyfylau gwedd yn cael mynd trwyddo os dyn nhw'n ennill. Yn syth. Falle bod nhw. Heledd yn gwybod mwy na fi. Sioc. Fe ni'n mynd gweud na. Dyma beth mae'n ei olygu i ennill y wobr gynta yma yn y sioe fawr yn Llanelwedd. Mae chi Thistledown Arctic Cat yn mynd ar wobr gynta. Gareth Lapping yn rhedeg yn dangos ac yn ennill gyda'r ebol tair blwydd o'd ar adran B y Merlod Cymreig. Wel, llongyfarchiadau mawr iawn i chi Gareth Lapping ag ynhyrchydd o Fri, the top producer, it would seem, today. Many congratulations, showing, of course, on behalf of Sandy Anderson from the Thistledown stud. How important is it to have good breeders to be able to produce horses for the show ring? Well, if we lose breeders, then we ain't going to have the stock come into the show. And across the board, I think it looks quite good this year. It looked like it's up. Hopefully, with the likes of Sandy breeding so many good section Bs and many other studs, the Bs will survive as well. Perfect. Well, you say across the board, across the ring. Yeah, wife Kerry was doing very well in the Section A's as well this morning. Yeah, that's it. We have got a bit of a tally going, and I got the red one, she got the blue one, so... We'll see if she can balance it out by the end of the show. Llongyfarchiadau mawr iawn i chi mwynhau'ch ddiwrnod. Diolch.